Selamat pagi, matahari. Cahayamu yang mampu mengantarkan malam jadi siang. Sinarmu yang mampu mengajarkan aku untuk melepaskan dia yang seharusnya jadi kenangan, bukan bayangan. Biarkan sejuk embunmu membasuh mukaku, menyambut hari penuh asa, dan meninggalkan luka tanpa air mata. Selamat datang Maret. Inilah awal untuk mengakhiri semua cerita yang terasa terukir indah, namun berakhir hanya sebagai kisah. Aku ingin berdamai denganmu. Bulan-bulan yang udah kulewati seakan tak mau bersahabat denganku. Aku lelah dengan perjalanan menuju hatinya. Aku mengejar bayangan semu dan membenarkan semua ilusiku. Aku terasing, merelakan yang datang tanpa aku hiraukan, dan meyakini hati di mana ia akan kembali. Dan aku terlupa menyayangi dirimu segenap jiwa, hingga aku lupa menyayangi diriku sendiri. Membiarkan diri terkoyak, merelakan hati tercampakkan. Sungguh, ini bukan suatu candaan. Yang sebenarnya, aku telah ditertawakan. Bodoh, bodohnya aku. Aku yang begitu mencintaimu. Aku yang tak tahu diri mengharapkanmu. Dan aku yang menyisakan diriku sendiri dengan kebohongan yang kubuat dengan sengaja untuk tetap berdiri di sini demi dia. Dan dengan kebodohanku sendiri, aku terluka. Bukan karena dia. Dia yang datang hanya untuk sekedar singgah. Namun, aku merangkainya dalam kisah. Saat hujan reda, sudah selayaknya kan ia melangkahkan kaki. Namun, dengan bodohnya aku, ingin tetap tinggal dalam untaian kata. Maret, rasanya bulan-bulan sebelum kamu, bercandanya terlalu ya. Hingga aku harus berjuang keras, melewati antara rasa, mimpi, dan nyata. Yang kenyataannya, di antaranya bagai langit dan bumi. Dimana saat aku memandang langit, dengan mudahnya melayang, seakan semua ada dalam genggaman. Namun, aku harus rela melepaskan langit saat berpijak di bumi. Maret, aku harap kamu tetap baik-baik saja ya, melalui hari-hari bersamaku, tanpa bayang semu yang udah sengaja menjauhkan diri. Dan kini, denganmu aku akan mengawali untuk mengakhiri cerita.